Magsuog ka. Nagsuog ka na ba? Hi, Jericho. Sunny. Hi, Amam. Uy, Sunny. Long time no see. Suog ka. Cover ka ng kumot. Tapos, init ka ng tubig na mainit. Lagay mo sa batsa or kahit planggana. Ganun. Hi, Agila. Gaban. Gaban. Kamakawa mama mo. Ha? Di mo nga kilala nanay ko eh. Mark Perez, Epectus, Red Star. Thank you, Epectus! Salamat po. Pag may umalis, may babalik. Pag may umalis, may babalik. Tapos, pag may umalis, may papalit. Okay lang yan. Ganyan talaga ang Bigo. JMN, Pyramid Game. Di mo naman pwedeng pilitin yung mga supporter na magstay sa'yo eh. Masaya ako kapag masaya ka. Hi, Christopher! Rocket Chocolate, shall we po? La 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 la. Romano. Hi, Bisma. Mahirap maganda, maraming maliligo sa'yo. Ano daw? Ano daw? Asan na po si Dudut? Ba't tinahanap niyo sa akin si Dudut? Epectus! Hola, Epectus. Thank you, Epectus. Hi, Rafa. Isang hirap nga dyan, idol. Mr. Diwas, bakit ako hirap? Indonesia. I don't speak Indonesian language. Dudut. Baymax. Hola, Dudut. Hi. Bakit na-thumbs up? Kanina ka pa na-thumbs up, Dudut. Nakila. Masakit, di ba sumasakit yung kamay mo na lagi ka nakaganon? Dakila. Hi, Dakila. Hola. Hola. Si Dudut. Hi, Loyal. Arion. Bernard. Na kay Baby Wonnie. Hi, Bernard. Lambing ng boses mo.